Sana bir tavsiye. Sakın bana aşkın o kutsal masallarını anlatma. Biz o yolları çoktan geçtik. Ayaklarımızda derman, ruhumuzda iz kalmadı. Sen onun için dünyayı yakarsın. O gider bir başkasının tek bir kibrit çöpüyle ısınır. Adalet mi bu? Değil. Ama gerçek bu. Gözündeki yaşı silecek el arama. Çünkü o eller seni bu çukura iten ellerdi. Ben senin o geçecek dediğin yalanlara karnımı doyurdum. Şimdi sol tarafımda bir enkaz, cebimde bir yangınla yürüyorum. O çok sevdiğin kalbini bu şehrin en kirli kaldırımında bıraktım. Artık ne dönecek bir yerim var, ne de tutunacak bir dalım. Şimdi iyi bak, o dibi gördüğün yerde seni bekliyor olacağım.